aka number 2 enne mama ya che Bawumia. Number 3 aka be bia sisi da pawo bia me kwakwa hwe no ya che no. Bigidi se usugire kase a che se na anu ya eba ewo enkran abonten so. Ai di oyuni ebre nyan do no ai binim kura enti anya so mofom kura hwem nko. What the hu ensem mu bia. MPP amambonti afimpo ensuanto ye. MPP amambonti afimpo ensuanto ye. A few moments later. What are the factors you have identified that contributes to this, what we are seeing on the screen now? The flooding in Accra is not an engineering problem. It is just a problem of indiscipline. A better hoye no. Ena captain ba kope artist wo media no so. Wono de nka mesi si de Ghana na de. Nyansa pa de. Utimu se woni nyansa to bibia. Obetna simpi enim. E de ensem wenso ababetuja. Semi wotumi bia mafia enne me ya che nanado. I'm being honest. Semi wotumi bia wo anka say yes constitution say obi di mampania na odi mampania no kokko na wadi awie no agimfie num agimfie du. No, the constitution is not a fetish. Semi wotumi bia kenne na me ya che akufado. Semi wotumi bia ka number 2 enne na me ya che Bawumia. Number 3 aka be bia sisi da pawo bia me kwakwa hwe no ya che no. Kamechi pategwa amaka ho. Me ka pategwa mo bia ye bia me sam wotumi bia wo mem ha kenne mechi nanado. Anko bia ba fra me say captain jai min jai. Dia to yen enene nansa na de nyina no. Eye nipa bone sama MPP fo di o men. Se nipa do MPP fo ma o mo wu. Enso ye to yi. Se nipa do a wo ahwere won kwa. Na wa jisika twitwiri die a ente se jo ama wo so to ho. Na o ti na ndonka. Ojai. Very fast se mo anya hia heja dinkuni mbeba. Se na no si ma mi no. Cathedral me si na mi sanke. Mo anya hia heja dinkuni mbeba. Ojai. Na yetio mem na hwe boni hwe sikal twitwiri hwe nkwadan ketenkete innocent children. Innocent children. Ekwada onye bonde onim yesie onim sika MPP agye onim sede bibia koso na innocent children like this so mo wu ahwere won kwa na yenye Ghana fetimi atno mem ha e catch say yes John Mahama president I agree but over $1 billion no sa sika no e wo he Owie no energy courses there be since when I debate you so dia means me won semba akumi miensa na nka me expect say nka also you nimtefo a wa ye adwuma na chen so dia nka also bitimi amana pie wonsem ni bim Insuona ato and the NDC government you know eye nanado ne selfishness and ama nimpa awu insuona ato nani ni 4 days you know MP anya MPP na ewo power eye NDC na ewo power wo wusi insuona ato na asen kofo ne oma na nimpa awu no eye because of nanado and a woman nimpa. Like in Swana eto and in 4 days now. And I'm so many nimpa. In Swana wuru man for them. I sang California. Sasa wo babonten ebe kacha president John Mahama se nsuo ni nya ho nte nti onfa nyoma ngu akwam
such a way nsuo ne start bi emu a enkofa program ne mba no what many akukuduro aba betena o platform so aka say nsuo na eto ye no eye na Akufo-Addo na eye na Captain Smart will run fi say and then na Akufo-Addo amambuo 2024 President John Dramani Mahama Babontin Beka said because of Nana Akufo-Addo amambuo boni nti na nsuo anto ana wura fi say President John Dramani Mahama kan ana nyankopon wadum 2026 ni President John Dramani Mahama na mambuo na ewoso because of na mambuo ye fine nti no nsuo timi ato kama akuminimpa asen nkofo nioma bubu abubu nkofo dan kama because of na mambuo ni e kama aninti nsuo na timi ato kama akuminimpa kama abubu adan kama asen nkofo nioma kama esese wo bo President John Dramani Mahama abaso say na mambuo ni ye no wo si because of nsuo na asen nkofo nioma na ye na Akufo-Addo Ati follow sa account we mama why King Sharon follow King Sharon mami Misraw follow YouTube Instagram TikTok audio mark any music platform be follow mami 24th of this month yeah the new song be ba title no my ex Captain Smart and he said ye presenters ye into my Ghana ne befa into my perfura Inti presenters are into ye wo journalists for ye wo Ghana he. Send ye wo mu ye. Inti Ghana bit me afan into my pa e de afurani. Issue aba. Essa ye find solution how to solve the problem no. What they call obi owo opposition. Se wo wunyanya. Se wo tumi anka obeche na nado. Wanche Mahama. So one for 24 hours economy number obeche na nado one che Mahama so say ye boto be creating nyuma e dia ma youth oba ye on creating nyuma one che Mahama obeche na Akufo-Addo one che Mahama say watam 27 million US dollars e dia kwa akoto sanity pad abromo betime use just 12 million e dia ye pad factory ni bi company ni bi o Ghana ha wantimi anye wanchi sa nimpa we obeche na nado abusia enkomoni na no captain aka ne de kosi enso eden de atoja wadwen kyerɛ sɛ memu adwen kyerɛ commerce nase e ma wura mfi sɛ obeche so ma foforo medase kwasikos